Damel di batana sumurung sian salut naroha. Ima mangaramoti hati-hati di pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas manita salutna. Salam sehat. Buha kabar kamanglina. Anggiat ma di bagasan hahipason. Do las niroha hita salutna. Baju pamita musia kamanglina. Rak marsiajar. Laho mangarade janita minggu okuli. Tanggal 27 Maret 2025. Tersurat sian Evangelium Lukas bidu 10 ayat sada rodi ayat 5 usaha madihita tapayudiun ma takas. Adong manaro ujui pabuaho tu ibana tarimo tu akka halak Galilea na dilurus sosilatus do mudar nasida gabe saor tuna inelehon nasida. Jadi ninna jisma mengalusi nasida. Nadiagam rohamuna do pardosaan halak Galilei makibakon salut halak Galilea ala somoni dia nasida hudok madihamu dan anggo somu barohamuna la somoni do hamu mago muse manang nadiri puhamu anggo nasa pulualu halak namate ditinggal palas-palas na disiluang parsalaan sia sudi pangisi ni huta Jerusalem udok ma dihamu datung anggo somuba rohamuna la somoni dohamu mago musik huria nitu hatta upukama marike sarito namaripola adong ma namar tetangga somal ma mola mar tetangga sipata do masih sosan dan akhir inat tahun do inataan tetangga naik. Saya mas do masih tuasan nasida di hahurangan. Jala disangajo do mengalului hahurangan idonganna asa adong si hata-hataonna si bababonna tuhalak naasi asa adong si tuas-tuasonna. Tekma bisa datiki pas hari libur dan borhat amat teh hari itu. Gabe rap sarapan ma amat tai do inat tai. Nusai sarapan laju manasida marsarito tarimotu adat tarimotu ulau uhuk manasida mekelekkel marlas miroha mesra situtu nasida butul-butul ma pemilih time nampe dijabu nasida alai ditikina mekeli nasida marlas miroha topu inat taon murhing bohina ala nyaha ala dibereng ibana inataan ima tetangganai manjomuradi pitor lemus dohatan inat taon uhud disitak iyung ne otik tugijang inna ibana ida manya patak soringgas do inat tai bereng cok atar sengaja ma ibana manjomur asa hupaida ide ibana asa donok kuma aina ringgas do bah inataan ninna ibana hape kamang begina ala memang bisa kunjungai do pajumurani inataan tetangganai ai dia mari boto inataan na topek na mangan nasida di sini ai di bagasa jabul nasida ai sian katsa jandela do ditatap inatai nama jomuri alai olai do inatai songoni dia dusi amat tanai ma songonon apa homa bah ayah ma pola atwamu ibana di sini homa hitama namar sarito ninna ale dangolo tari natai ninna ma we ida maniang tahe ina nas nalosokan kotor pesdi edit nei alai nunga di jomur ya ada isu si ibana abit nabotar HP marhuni dope dan ya sibana manyusi ninna pito songonido lesing-lesing ni ina taon tu ina taan patak suadong hahurangan di ida ibana alai utamu dah kamang berinan odo aris ni amat tanai we tahe inang takas cuida bolang bahin manere eni namotari sak do jala ias kasani jandela modo nakotor kasani jandela modo nabarem gade marhuni ma nidaho eni namotari hape hodo naso ias
idoko ibana naso ias ninna kamando inan mabegi pitor jong do ubu ni inatai emosi tingkat dewa ala dibela amatana inatani alahan ala disalahon amatana ibana gabe matokar mahalahina dua holan ala di tetangganai HP inataan tetangganai dang diboto na disi halahina dua dang diboto na dibereng-bereng di ibana ma ditatap sian bagasa jem dungi hidup amatai mana ngetu idak tanah inang gua pau ba marohambah jalapati kos ma pikirami unang say narowa pikiri asabui idom akka nadenggan anggoya tong malatak ma tutu hatannya matai di rohani inat tau akaina ise maham atar na mirip-mirip tu inatai nodok somoni adong akaina ngerti lu majo ise na mirip-mirip somoni manang kamu kamang inatani se na adong si somoni nasai mengadului hahurangan idongan adong Ola sarito ida kamang luinang ale odo do corona juk nai tahe sailomo rohatta mengalului hahurangani dongata aiso binoto ahadu labana di ibana molo berhasil ibana mandapot hahurangani donganna nagabi puas do nang rohana na rohama na tobus do pakilalaanna daga tahe daga kamang luinang alai tudosan name mek do saritoi alai odo nain dohononna bakko ni halak daroa do mengalului akan arwa bakko ni halak nadenggan sai mengalului akka nadenggan dangoi takung kiri kamang do ina memang somonido somalnado peyamna jojo do di ngolu taon mamereng hahurangan pangalahon hidongan HP atik do najumorbut pangalahota mati bakon nasida datu mabon manian koreksi diri masing-masing dungi marhamu bau ni roha mahita bertobatlah kawan mumpung masih ada waktu mumpung masih bisa iraima neng doronna kamang duina huria nitu hatta topik minggu manang topik janita ima pauba roha asa unang mago pauba roha asa unang mago odo nadi paingoton Yesus mari tetur pohon pareso dirim pauba dirim patikos pangalaho ditikina mengajari Yesus mengajari natoro adong mak naro mandapoton ibana mengalu-aluun adong sada peristiwa nasadis ima pembunuhan Nabi Nahen ni Silatus tuhalak Galilea mudah naik didurus Silatus gabe saur tu pilihan nasida halai idama macai erge do begiau alu-alu nasida ai halak Galilea nahona bunui do nadia alu-alu nasida dan pabahenan Silatusi na disoroti nasida. Bayangkan yang diadukan mereka adalah korban, bukan pelaku. Auma. Seakan-akan nasida membenarkan tindakan Silatus. Jelas seakan-akan menuduh hasalaan manang alani dosana doi ubahena didurus semudarna hira somonima tuduhan nasida. Akapi kira sorona kamang inang berbahaya, sangat berbahaya. Orang sana sudah jadi korban, dituduh pula mati karena dosanya. Ini sangat berbahaya. Alanido dan ditanggapi Yesus masalah tarima tunahona duruson muda di halak Galilea. Alai justru didong Yesus tu nasida dipaingo Yesus tu nasida bah aina dia agam rohamuna do pardosaan halak Galilea mati bakko salut halak Galilea alasoni dia hak nasida. Apakah kalian menyangka bahwa lebih besar dosa mereka yang telah dibunuh itu
dibandingkan dengan dosa semua orang Galilea. Tari rasmonima idok Yesus jala ibana sendiri mengalusi udok maniham dam anggo somuba rohamunda lasonido hamu mago muse odo itina kamandrina harus ni Yesus mantokon anggo somuba rohamuna lasonido hamu mago muse sian haluson taida fokus ni Yesus na utama si paingok na ima hanbaon ni roha pauba roham asa unang mago unang tinudu hasalaan dot hahurangan ni halak hape hahurangan dot hasalaat tak nagumodang jala tapar Roma gaduk alus ni Yesus anggo somuba rohamuna lasonido hamu mago muse ayat 7 dohot ayat 5 2 hari hidup som memang hatiai hasomalan ni halak Yahudi terus tu menganggap dirina na sumitong makin bakun akan asing. Mereka menganggap dirinya lebih benar dibandingkan orang lain. Halak Yahudi menganggap dirinya lebih benar daripada orang non-Yahudi. Jala dicak nasia do di luar daripada Yahudi ima bangsa kafir akapar dosa ima cak nadina ini nasida. Omma pangalaho mengkafir-kafirkan orang lain. Dunga sahira namasa songoni nang dipiga-piga ingana nang dibangsok tope atar-atar miri ngamasa desoni akamangrinang mengkafir-kafirkan orang lain. Ada nahuwer sonon mengaku nasida hami keturunan Nabi ninna alai pangalahona dan suman tu keturunan Nabi. Ape ia Nabi meruk nei ba si tiruan do alai akada mengaku sebagai keturunan dak suma pangalahona. Jadi anggapan na songonido dialog Yesus mari ketupon. Asa unang adong nanggo sada na menganggap diri nasitong. Unang adong na paburnang-burnang diri. Alai naheng ma ganuk kita koreksi diri tapaubah rohat tadi. Ayaha manggunana mangukui dirina sitong hape dan maparbuehon hasitongan. Aha manggunana mangukui dirina pewaris kerajaan sorga hape dan marpangalaho nadenggan dak parholong dak parasiroha. Mereka mengaku bahwa mereka lah pewaris kerajaan sorga. Seakan-akan mereka yang memegang kunci sorga itu, tetapi tingkah lakunya sangat memalukan. Huria nahina holongan. Molo taudu timuse majalah Lukas 10 1 ayat onom 1 ayat sia takas di patorang Yesus di sini taringot bau badiri marhite na ibana upama hau ara nasomar parbui dungatul tahun di paimaima parbui ni hau araon alai dubrona punasa dilui ternyata dan dapot dan marparbui dan adong dungi bohado dilehon depetiki parasia dilehon depetiki satahun naik dipakuri mahumali yang nibonani hawi ibain mana putusi dihirim asa marparbue hape dundaku tikina diida mamuse tongdo dan marparbue dibuat na kesimpulan ditaba mahawi asa odo askuan na kamang doinang dihirim debatado siak kita asa marparbue na denggan jalan atonggi mulut tahun aladunga disuat debata ragamnya kanadenggan diderita alani diluli debata siak kita parbuena ima holong ni roha asini roha hasitongan halabohon hasadaon haporsyaon haburjuon do akalan na asin alai molasindo nata parbueron apalagi ma dang marparbue sama sekali bah ditaba do kita kamang do ina ditaba di bapu marapine dungi bama tu api laos itu tumma ima api naroko
urian na hinaulungan. Dunga disesa debata dosata. Di bagasan asing rohana marjihiti Yesus Kristus. Jala di leo dotiki parasian asa ditabor-tabori jala dinapui hita sian hata ni debata ala dihirim debatado asa marhamu ni roha mahita atau taulah mai di bagasan holuta tapasohot makamang doinang namangukumi dongat tanang adong munani ialahan ngamar pikir tarik bulan HP hita lalap holam nama nuas nuhasi hahurangan idongata unang anggap dirim sito unang somos sarito na maripola sinakinaniati tumpadao ma dirim siya bakko nasi somoni bakko ni sahalak ina nasay mangalului hahurangan ni tetanggana hahurangan ni dongan na ina bakko ni halak naroa do mangalului akadaroa bakko ni halak naringgan saya nadenggan do na dilului ibana atau tapau bama rohatta talehoma girita digoi hata ni debata songon napu ni hapor syauta jalatabai ma diritaon silehon parbui natama tuaka dongan jolma tuhatama napatauo kita laho mangulahotsa amin. Mauliati ma alini bata diajarkon hatam nabe diaido asa marhamu gaon ni roa hami asa unang hami madok diri nami sitong diada pamu nabe die napasi toko diri hami nang dijolo nidungan nami jolo jala unang hami bangun uhumi dungan nami manungas nuhasi haurangan nidungan nami alai kupareso hai madiri nami pau badiri jala Roma tu arupamu nabadiei laho mangulahon lomo ni roham patau kami mangulahon saduna marite Kristus Yesus amin.